Napmai. Haba yo Akashvani Kohima. Hebak shat kabu nga ngoi ba majami, chena pom kapchan shang chongpang nyiba. Shachang the, Manchen Homai Panghan. Shongwai shung yu shachang. Comptroller and Auditor General of India ami, State Home Village Guards Department aiba, lop crore 2.4 nyongai ngaiba yap tege. Comptroller and Auditor General of India ami e phlai, Kohima Smart City Development ami, shung nyu tau shu chi si tekai ni ya nyu. Hada, Advisor, Prisons, Printing and Stationery, Corporal Vitsoi, Hindi sha manhan, hada, ede ya han shung nyu nyu ba sha yan shu tege. Lek ba shachang the haba kai. Home Village Guards Department aiba, lop crore 2.4 nyongai ngaiba yap tege. Comptroller and Auditor General of India homai shachang ngaiba lai, 14th Nagaland Legislative Assembly hebak ka, shinung Kaokoklen haban ba huk ni, pung to ba Social Economic General and Revenue Sectors a report ka, Village Guards Organization aiba Drawing and Disbursing Officers, DDOs jami, ration allowance shu ai bak ka, tau lega he ngai ni ya ba homai, lop crore 2.4 nyongai ngai lang ba yap tege. Report homai e blai, Commissioner Nagaland ai, panglen habu huk records, hada Village Guards Organization pang kebu, District Officers ali homai sha ngai blai, DDOs jam, haya, Mon Kiphire Deputy Commandant Village Guards, hada Mallory Assistant Commandant Village Guard tui, pung 2054 len, hada Kaokoklen 2010 mong aga, bills haba ali homai, ration allowance nyongai, lop crore 10 point pu ali ba an bung nga, nga ya ya tege, hada haya, ganyang ga ration allowance bills shu pa ga u ya pa nyike. Haba ga u ai, Mon Deputy Commandant Village Guard i, Senior Treasury Officer Mon ga COVID-19 duty lai ration allowance bills nga shu ai ya ba homai, lop lakh 42.47 nga ya ya tege. Comptroller and Auditor General of India, ami e phlai, Kohima Smart City Development ami, tau legai tegai ya han ga shung nyu nishu ang, chiba reports hada revenue model mabau tamai ni ya ang, hada habai, chiba lam ma hu ba ga tau nyongai tek pa nyike. Haya, pung 2010 jam Kaokoklen ga, to ba Social Economic General and Revenue Sectors ai, CAG report ga e ba nyike. CAG ami ngai e blai, pung 2017 kebu, 2010 ka, tau tek pa audit he ngai ya ai bak ka, tau nyongai tek pa long i yap tege. CAG ami e blai, Kohima Smart City Development pang ka, projects pajam ba huk tek lengai ya han he ngai ya ba pang ka, DPRs haba shat mon tekai tam tege, hada hakung ka projects shat mon panglen 2010 ka tek lengai ya tege. Shachang homai e blai, state sokali ami, chomai share of funding nengai ba homai, central sokali ami o, lop crore 100 chiba installments ngai ya ni ya i nyebai. India sokali ami, lam ma hu ba ni ya i, Nagaland sokali ami, public distribution system pang ka, lop crore 39.46 shang ba, superior kerosene oil, SKO, nang lai ya pa the ga chi si nishu i, luphu lam ka noi ya tege. Shinung ba pung shing Social Economic General and Revenue Sectors ai CAG report Kaokoklen 40 ka ngai ba ka e blai. State sokali ami pung 2019 kebu 10 a ka superior kerosene oil 28,107 kiloliters ya tebi, halai ba 12,016.39 kiloliters mon District Food and Civil Supplies Offices te ngoi tege. Habai SKO 6,660.49 kiloliters nang lai ya pa the ga nishu i, state ai ba open market ai yua ya pa yap tege. Comptroller and Auditor General of India ami, nalwa lai ba Peren District lam hada National Highway 39 Chumukedima ma lam tik palai lop nyong ai nodai ba yap tiki. Report ho mai CAG ami e palai pung 12 shi ya phai ko haba khari lam 18.45 kilometers nyu ba shang tha shi tikai na tami nyiki hada halai lop crore 9.36 nyong ai nodai ba yap tiki. Report ho mai e palai to chi shi tikai ni ya phi yo planning hada survey mai shi ni ya ba hada project tik lengai ya han mong ba shu phai ko kadok sham ba thui lam shing kadok ang ga papai ni ya han numong ba ho mai hau ba nyiki. Akashvani Kohima khubu shajang the na do i shom nyu ba. Advisor Prisons, Printing and Stationery, Kropol Vitso i Hindi sha manhan hada ede ya han shung nyu nyu ba sha yan shu diki. Hat ali ni Kohima lai All Nagaland Hindi Teachers Union amai 30th State Level Hindi Divas mo kapchan lagai Kropol i e palai shang Hindi sha ya kadok nyu layo long i gong ko shi hada man nyai tai nyiki. Naga sam long shi shing lubu sha the shung nyi gai shi Hindi sha manhan mong nu shu nyu shai sha yan shu ai. Advisory kapchan ga thai ba the ga chumai ki hi kon hada tau tikai ok pa ma nyai shi tik lengai man nang khe han mong nang thung diki. Kropol i shau nyu ba the ga lai hanak the ga shau anyai mai shi nyu ai gan han khumai phe diki. Minister for Women Resources Development and Horticulture, Salhoutuonuo Kruse, mini Khonoma lai Horticulture Model Village lagai ya diki. Kruse e palai Horticulture Model Village lagai ya palai mukhong state ai ba shing hi phai pau tokpala panai anshi han shing horticulture tau de khiling tai she tai shi han hada Mission for Integrated Development of Horticulture phang ga gang sha ba the ga moplam phi ga han mai shu han ha nyi bai. Khonoma ching a kiwi pajak mai ba long i ngai ya han che ai ya diki. Tiku thai dawai Changdungya Longleng lamai kadok long i shamai yong ke ba ho mai Longleng Deputy Commissioner i hebak nyat AM ke ba 6 PM tha shi shau ni ai sha mang shu tha shi haba lam ga muba khare lamo na long te han sha yan shu diki. Haba lam ga yan ga long dai ba the ga shang to wa luphu lam Longleng Changdungya Chingdok IRB camp nat ni Murangkong lam ya ai long te han sha yan shu diki. Sha chang the to shi ga shung nyu sha chang cham nyok ai. Comptroller and Auditor General of India mi State Home Village Guards Department ai ba lop crore 2.4 nyong ai ngai ba yap diki. CAG ami e palai Kohima Smart City Development ami shung nyu tau chu chi shi tikai ni ya nyu. Hada Advisor Prisons, Printing and Stationery, Kropol Vitso i Hindi sha manhan hada ede ya han shung nyu nyu ba sha yan shu diki. Akashvani Kohima khubu sha chang the ha bai to phagai nyi ba na to i hen kap pu cha mi lok pu ka shu pang han.